Ve etbaî îlâ yewmiddîn. Emma ba'd. Dersa me ya îro Ebû Eliyê Sîna Tenbîhat wel Îşarat felsefa wî behsa cismê de, telîfa cismê daha doğrusu. Ve în kâne lî kethretin mutenahiyetin minha. Eger hebe ji kesretekî ku sonuca wê kesretê min xeyrê mitenahî hene, kesretê mitenahî hene, kesretê mitenahî. Înkana lîkretî mitenahiyetî mînha ji ehada. Eger hebe ji bo kesretê mitenahiyê ji ehada hicm in. Cisekî fewqe hicmil wahidî. Yanî seriya cismê yekê de. We emkenetil idafetu beyneha fi cemî'il cîhatî. Û îmkan bibe nisbet di navbeyna wan ehada de di her terefî de. Heta kane hicmun heta hesele hicmun fi kulli cihetîn di her cihetî de hasil bibe cisekî hicmekî fekane û hasil bibe cismun cismekî. Tamam. Hicmun cismun. Yanî ferqî di navbeyna hicm û cismê de heye ka bê çawa ye çi ke nizanim. Me got ku eger yanî kesret wî hicmê wahid zêde neke ew çaxê me got halê wî wisa ye. Berê ev bû fein kan îza kane kullu mute feîza kane kullu mutenahîn Yuxezu minha muellefen min ehadin leyse lehu hicmun ezyedu min hicmil wahidi lem yekun telîfuha mufîden lil miqdarî bel asel eyn ededî. Ev ye qismê ewil. Ayca eger ku înkane feîza kane kullu mutenahîn yuxezu minha kane kullu mutenahîn muellefen min ehadin leyse lehu hicmun ezyedu min hicmil wahidi wê gavê ku pê zêde nebe telîfa wî re ne fayde heye ne fayda ededsayiya wî çêdibe. Ya eger kî înkana lî kesretin mutenahiyetin minha ji ehada hicmin fewqel wahid û emkenetil îdafetu beyneha di navbeyna wan ehada fî cemî'il cîhatî di erd û tûl û umqê de heta kane hicmin cîset diyelekî cîsekî çêbû fî kullî cîhetîn tu cîhetê ulûwê suflê eger dibe fekane cismin û ew jî bû cism wê gavê ew ê bibe çi? Kane fekane cism mesela. Ew cewaba wî ye. Na na na. Ve în kane û fekane cismin kanet nisbetu hicmî îlâ hicmî lezî ehadu geyru mutenahiyetîn kanet nisbetu hicmî nisbete mutenahîl qedrî îlâ mutenahîl qedrî. Ha, wayê cewaba wî hê ayrî te ne wisa? Ha, o hiç parayê were. Oldu ya bu. He. Kekî wela heta vê îbareyê gihandine hev duşê min. Ne wisa? Na ne ne ew kero. Erê. Mele. Ha? Aqulu ez bêm ki hada huwa el-qism el-sani min el-qismeyn el-mezkureyni. Me du qisma got. Erê lê. Qismê ewil binê imkane qismê ewil sehîfa 23 da. Ku feîza kane kullu mutenahîn kullu mutenahî yuxezu minha mutenahiyê tê exizkirinê ji ehada ji eczaha Got feîza kane kullu mutenahîn muellefen min ehadîn leyse lehu hicmin ezyedu min hicmil wahidî wexta ku ezyed nebe lem yekun telîfuha mufîd. Mele. Ya ev yanê ka we în kana li kiretî mutenahiyetin hicmin û fewqel hicmil wahid îca bi eksa yê din. We emkenet îdafetu beyneha fî cemî'il cîhat îca nisbeta mutenahiyê bal xeyrê mutenahî û bal xeyrê mutenahî ve dibe mutenahî. Ay wisa Mele. bêje. Aqulu hada el-qism el-sani min el-qismeyn el-mezkureyni ev e. We erade musannif en yu'el we erade en yu'ellife min ketretin mutenahiyetin cismen za tulin we ardin we umqin. Erê. Îrade kî ye ku çêke ji kesretekî ku mutenahî ye. Sonucek jê re heye. Cismekî çêke xwedî dirêjiya wî metre, erda wî fireya wî nîv metre, kûraya wî jî ez dibêjim ewqa santîmetre. Tamam. Ve mumkin ala teqdîrî îzdiyad el-hicm bi îzdiyad el-eczayî ku cüza zêde bikî û hicm jî zêde be viya dibe. Dibe çima nabe? Ve innema yeteetta ev jî hasil dibe bi îdafetî ba'd el-eczayî ila ba'd el-cihatî selasî. Bi nisbeta hinkî ecza bal hinkî cihet her sê cihet e yanî tu dirêj kî, firekî ya kûr kî. Heta yesîr el muellefu tewîlen alî dirêjayê da erîden fire alî îca tu bidî nava wî kêlekî wî filanê wî emîqen tu kûr kî feyekûnû cismen wê gavê ve çi ve cism. Yani Yani fehasele cismen. Ez ola bi van her sê boyuta bi zêdebûna van her sê boyutê wî dibe cism. Ah. Dibe cism. Îca ew ê kelamê musennifê mane ke gote heta kane hicmin fî kulli cihetin fekane cismin. Îca di wê de vê kananika naqîse naniye tama aniye ew ê ser wî xeber de. Qewlu feyekûnu cismen ve qewluhu feyekûnu ve qewluhu heta yekû heta kane hicmin fî kulli cihetin fekane cismin. Mana vê gotinê çi ye? Mana heta kane cismin ey hasale hicmin. Yani kane bi mana vecede ye ne naqîse ye. فكان جسما إذا كان لكسة متناهية منها حجم فوق حجم الواحد وأمكنت الإضافة بينها حتى كان حجم يعني حتى حصل حجم في كل جهة جهة عرض عمقه طولده فكان جسما يعني فحصل جسم كان جسما أي حصل جسم في كل جهة فحصل جسم. أنا بمعنى حصل وجد وبون تامة نبو ناقص. والحجم يطلق على ما يكون له مقدار ما ممانع. وإنما قال ذلك إنما قال ذلك كما أواغو جو وأمكنت الإضافة بينها في جميع الجهات حتى كان حجما في كل جهات فكان جسما حتى كان حجما فكان في كل جهات فكان جسما كما أواغو وإنما قال ذلك كما وساقلت لأن الجسم لا يطلق إلا على المتصل في الجهات الثلاث. جسم ده عرض طول وعمقه ده ايكو بهبز القمديبه. والحجم يطلق على ما له مقدار ما ممانع لأن يدخل فيه آخر مثله. حجم كي حجم جي أوا على ما يكون له مقدار ما مقدار كي هي يكاد دوية قد شيء وياخذ مقدار كي كي هي يعني طولية قد عرضية قد عمقية قد كي هي أما ممانع لأن يدخل فيه آخر مش يكي بتكذا الدوس هندربي يعني يكي وكاوين كارب كبزكيوي شو كي قاسية من يكي يعني مانع يجب يكي بتكذا يكي وكا يتكذا چونکی زانی چما کتش که تکبزکیوی او او شو والبونه او نه حجمه او نه جسمه. وقال اتساق چه نه کتش که تکبزکیوی زونم والیه او چاقی حيز مكانه حجم لنا يعني. قال الفاضل الشارح معنى دمت بي قلتنا مصنف في كلام المصنف إذا غلط أو تلا إيك غلط بونا تلا أنا ينبغي أن تضمر في المتن لفظة ولا جرال دمتني ده أم تشكي مقدر كي ما سيجي فرداية وذلك أو لفظك به مقدر كني أنا أن يقال وأمكنت بنرى وإن كانت ذكرت متناهية منها حجم فوق حجم الواحد وأمكنت أجوي أمكنت اللي من ذكر وأمكنت الإضافات بينها دنا بين واحد وبين غيرها في جميع الجهات. وبينها وبين غيرها. Xeyrî ha zêde kir. ولعل هذه الكلمة سقطت من قلم الشيخ أو الناسخ أو حدث الشيخ لدرجة الكلام عليها. Peki Fadılê Şare gotiye ku gere demek ve emkenet idafetu beynaha fi cemî beynaha ve beyne gayriha fi cemî'il idafat cihati. Belê. Du da gayriha kême ya çima musennifê negotiye ya ji qelema musennifê ketiye ya ji a yazîciya ketiye ya ji xwe şêx zikir nekiriye çimkî kelam datê ser gayriha dike. Aqulu Apo Tusî dibê ez bêm ha bisekinin ez mêr im. Ev şarih Tusî ye û ev ê din jî Qutbedînê Razî ye. Qal el Fadil Şarihu Qutbedînê Razî ye herhalde Aqulu Tusî dibê ez bêm. Ne şarih bi xwe Tusî ye, Tusî berî wî ye. Tamam Tusî berî Qutbedînê Razî nîne herhalde şarih kî be herhal tu nizanim min dî. Qulu ev ya Tusî dibê leysa ila hadel idmar ihtiyac. Ihtiyaca bal gayriha va tune. Te ji xwe çima tibê gere hebe li wê derê. Çima? Aqulu leysa ila hadel idmar idmara gayriha ihtiyacun. لأن الهاء في قوله وأمكنت الإضافة بينها أب إضافة بينها أب إهاب ضمير بينها لا يعود إلى الكسرة وإن كان لكسرة متناهية منها وأمكنت إضافة بينها يعني الضمير بينها منها راجع بر كسرة فانينة إيه؟ بل يعود إلى الأحاد التي يعود إليها الضمير في قوله منها إن كان لكسرة متناهية منها أو أحد أو دسدبها فإذا كان كل متناهي يؤخذ منها مؤلفا من أحاد وإن كان كسرة كان لكسرة متناهية منها جوان أحاد وأمكنت إضافة بينها دنا بين وان أحاد ضمير راجع بالك كسرة فانينة والتأليف بين الأحاد ألف بين الأحاد شو وأمكن إضافة بينها ما بين أحاد هذا شو التأليف ما بين أحاد هذا شيء ببه إنما يحصل بالإضافات بينها في الجهات بالنسبة لنا بين أحد هذا الجهات هذا يعني أو نسبة ما بين هوان دا بيجن دگێنە هەبدوو بە پەرچەکی هەبدوو فرە دکن یا هەبدوو درێژ دکن و یا هەبدوو وەرحاصل شتی دکرد. معناوي أذى لا يعود إلى بل يعود إلى الأحاد والتأليف بين الأحاد إنما يحصل بالإضافة بينها في الجهات لا أن يفرد أولا. نك أغاية معنوي أول بتقدير تأليف للكثرة الأولى في جهتي في وجهي في جهتي. هذه شيء عبارة؟ أه؟ والتأليف بين الأحاد إنما يحصل بالإضافات بينها في الجهات لا أن يفرد أو أولا تأليفا للكسرة الأولى في جهته ثم يحتاج لتأليف في الجهات الأخرى إلى غير تلك الكسرة. والله عبارة خشنينة عبارة نغوش الدور بداخل حتى كان حجم في كل جهة فكان جسم أي حصل جسم في كل جهة فحصل جسم. فإنما قال ذلك أن الجسم لا يطلق إلا على وإنما قال ذلك لأن الجسم من لأن الجسم لا يطلق إلا وإنما قال ذلك لأن أن تضمن في المتن لفظة بدخل لا تعود الكسة بل تعود إلى الأحادي بين التأليف بين الأحادي سيدا بين الأحادي إنما يحصل بالإضافة بينها في الجهات لا أن يفرض أولا تأليف. Fi cihetin sümme yahtacu li telîfî. Fi cihetin. Fil cihatil uxra. Sümme yuhtacu li telîfin fil cihatil axerî. Uxerî îla xeyrî tilkel Uxerî îla xeyrî tilkel Yani divê ez ava jê fehm dikim ha. Yani divê ku em bêjin ewan cîhetê wî ancak ev îdafat di nabeyna eczaê eczaê cismê de çêbiye. Ne ku di nabeyna kesretekî de çêbiye paşê wê kesretê bar kesreteka di va tê îdafekirin. Ne wisa ya. Heme got demê racê bal kesretê ve ne racê bal ehadê ve. Îca telîfa nabeyna ehada çi ye? Înnema yahsulu bil îdafeti beyneha fil cîhat. Ehada ye telîfa nabeyna kesreta nîne ha. Xweş e. التأليف بين الأحد إنما يحصل بإضافة بينها في الجهات لا أن يفرد أولا تأليف للكسرة الأولى في جهة عامة في جهة يعني حتى yanlış amca yanlış adı da yanlış ha. Tamam. في جهة هيتنا هيتنا. Tamam. İşte evhime karakter. في جهة tamam. ثم يحتاج لتأليف في الجهة الأخرى في الجهات الأخرى إلى غير تلك الكسرة أو سنين. وكأن الفاضل الشارحة شارح قلت ولا ينبغي كلمة غيرها زيادة وكأن الفاضل الشارح فسر الإضافة بالنسبة وفهم من إمكان الإضافة إمكان النسب بين الجسم الحاصل من الكسرة المتناهية وبين المؤلف من غير المتناهية في جميع الجهات وذلك بعيد عن الصواب. بالنسبة مثلا وفهم بالنسبة سيدا ما قوكي دبي أقول بنت أذيام جو والتأليف بين الأحاد إنما يحصل بالإضافات بينها في الجهات أذى لا أن يفرض أولا تأليف للكسرة إلى في جهة ثم يحتاج لتأليف في الجهات الأخرى إلى غير تلك الكسرة يعني أم كسرتك بين كسرتك دي جيك بين أبيا نبذ معنا تأليفا بين أحاد ده تأليفا بين كسرة ده تمام خوشه هذا وكأن الفاضل تمام. تقريبا ما بين هذا ما بين كسرت لا ايه شارحي فاضل شارحي قلت كثرت ياكو قلت كثرت بي وكأن الفاضل الشارح فسر الإضافة بالنسبة إضافة يعني معنى النسبة وفهم من إمكان الإضافة قلت أمكنت الإضافات جفير تفهم إمكان النسب يعني إمكان النسبة ما بين الجسم الحاصل من الكسرة المتناهية من غير المتناهية وبين الم... يعني بيفهم كريه تأليفا ما بين كسرتها جميع الجهات كسرة متناهية وكسرة غير متناهية أو شو دري قولي إبيش ذلك بعيد عن الصواب. لقولي كما أبيانينا التأليف أحد كسرتانينا لقولي بعد ذلك وأمكنت الإضافات بينها في جميع الجهات إذا بيفيد أفيا قلت حتى كان جسم في كل جهتين قلت حتى كان حجما في كل جهة فكان جسما. إن النسبة إنما يكون بعد صيرورتها جسما لا قبلها. يعني فإن النسبة إنما يكون بعد صيرورتها جسما لا قبلها. يعني أم نسبتها ويبال هفا يعني پشتی کو اوانا دگیجن هم نسبتا وان چند بن بلی وی تشکیتنا İtine ev kesret be usanine. والأصوب أن يفسر الإضافة بالضم بعض الأجزاء إلى البعض. أن صواب أن بين يعني وأمكنت الإضافة بالإضافة معنى أفهم يعني جزء بانك بالضم بكن كما ذهبنا إليه. أم أحادا أم أجزاء جسمي ضم بكم بالهوا. Tamam, belê. Ecza dam bikin ha. واعلم أن أبو الشيخ لو اقتصر على هذا القدر لكفاه في مناقضة القائلين بأن كل جسم يتألف مما لا يتناهى. Bizan be eger Apo Şeyh Ebu Elî Sîna lê îxtîsar bikina li ser viya ala hadal qeder. Û gobota we emkenetil îdafetu beynaha fi cemî'il cîhatî û bisekiniye. Negota heta kane hicmin fi kulli cihetin fekane cismin. Awar negotana. Lekefahu fi minaqedetil qailîne di neqda qailê ku bi enne kulle cismin yeteellefu mimma la yetenaha. Ewan gotiye her cisim çêdibe ji mimma la yetenaha û ev ya hema bigota we emkenetil îdafetu beyneha di nabeyna ehada da û ku ew ku dibê her cisim çêdibe ji ma la yetenaha yanî ji ji eczayê la yetenaha we yaxud ji kisretê la yetenaha he ya ku ehad îndî ji kisretê demek dev derket çê derket bû reda ê kisretê. Ev ya bes bû. Îca çima got fekane cismin û felsa jî got wek fi kulli fekane hikmin fi kulli cihetin fekane cismin çima viya zêde kir? A وذلك لأن الجسم الذي ألفه قد تألف مما يتناهى. Yani ev ya bi illa xeyrê mitenahî, ev ya ne xeyrê mitenahî. Carna ji mitenahiyê çêdibe. Lakinnehu lem yeqna bi zalike. Misal bi viya tenê qane nebiye. El qasede beyane enne el ecsamel mitenahiyete el miqda meqadir û ecsamê ku miqdarê wan xelas dibin la teteellefu mimma la yetenaha asla. A mesela Ev ku fekane cismin ve kane cismin fi cemî'il cîhatî fekane cismin a meqseda wî ev e ku ecsa ji tiştê ku la yetenaha be mitenahî jê çênabe. Çênabe rast. Mitenahî ji la yetenahayê çênabe. Her kes xwe çêdibe. Yanî ku eczayê mitenahî bin ne wisa? Ew ewî cismê ku ji wan jî tê telîfkirin ew jî bi tenahî ye. Ew jî bi tenahî ye. Ji xwe dibêje. Tuna wî hê ew e. Te mutalaa kiribe ma te mutalaa nekiribe bes e. Em herin ya bes e. Ê haydi yallah. Em mutalaa kiriye, mutalaa kiriye bi herin. Ji xwe ev ya rehet e, ev ya em tiştê ku me got me berê ji serê xeber daye ew dîsa wî bibêje. Kane nisbetu hicmihî ila hicmi lezî ehaduhu geyre mitenahiyetin. Tamam mı? Ve in kane nisbeti mitenahiyeti mina hicmin fewqa hicmil wahidi ve emkineti idafetu beynaha fi cemî'il cihati kane Hicmin ewa îca we în kane li kisretin mitenahiyetin mîna hicmin kane nisbetu hicmihi îla hicmillezî ehadu geyru mitenahiyetin nisbeta evê ku hicmî mitenahî ye bi bal nisbeta evê ku hicmî geyrê mitenahîye ye. Nisbetu mitenahil qedrî îla mitenahil qedrî. Yanî ê ku mitenayulqedr be nisbeta bal mitenayulqedrê ve çi ye? Nisbeta ê mitenayulqedrê bal xeyrê mitenayulqedrê ve jî ew e. Ew jî mitenayulqedr. Binê ê pêşî got kî, Got in kana li kisetin mitenayiyeti mîna hicm fewqel hicmil wahid ve emkenet idafetu beyneha ve in kana kisretin kana li kisetin mitenahiyetin hicmin fewqel hicmil wahid yanî ku cisme tebîî be a eger ku tiştekî ewa hebe kana nisbetu hicmihî ê hicmê ku evê ku mitenahî ye îla hicmil lezî ehadu geyru mitenahiyetîn Ku tu wî nisbet bidî bal evê ku hicmê wî ehadê wî ne mitenahî ne. Ê ku ehadê ew hicmê ku ji ehadê mitenahî çêdibe, tu nisbet bidî bal evê hicmê ku ji ehadê xeyrê mitenahî çêbibe, Ew jî nisbeta wî mitenahîl qedr bal mitenahîl qedrê ve. Yanî ku yek mitenahî yek xeyrê mitenahî nabe xeyrê mitenahî. Yek mitenahî yek xeyrê mitenahî dibe mitenahî. Mesele ye. Aqulu hada talin li qewlin in kana li kitletin mitenahiyetin mina hicmin fewqe hicmil wahidi ve emkineti idafeti beynaha fi cemî'il cihati hatta kana hicmin fi kulli cihetin fekane cismin fekane cismin vel ev ya nika û kane hicmin ve kane cismin fekane cismin kanet nisbetu hicmî ca a matne a hatin ev ya fi'l şert e ceza şert e wî kane nisbetun. Kane ew ka wî fekane cismin Oldu. Fekane cismin. Fekane cismin ev ya ewil e heta vira. Kane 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 Fekane cismin ev ya ewil e heta vira. Fekane cismin. Tamam. Kane cismin ev ya ewil e. Ev ya fi'l şert e. İca ceza û şerta wî jî kane nisbetu hicmî ila hicmîl axerî xeyrî mitenahiye mitenahiye. Ev yek cewab. Muttasiletun şertiyetun. Tev şertiye. Vel cemî'u muttasiletun şertiyetun. A heta vira ev ya heta vira nika ew ke muttasila şertiye a munfasile nîne. Û îca cewaba wî kane nisbetu hicmî ila hicmîl ahadî awha xeyrî mitenahiye nisbeta mitenahiye bal xeyrî mitena mitenahiye bal mitenahiye. وذهب الفاضل الشارح إلى أن قوله فكان جسم كان نسبة الحجم إلى حجم الذي أحاده إلى قول متناهي القدر قضية واحدة. فكان جسم فكان جسم من قضية كان واحدة موضوعها الجسم فكان ومحمولها جسم قضية أو أخرى. بيشيها. إذا محمولة قضية قدنا أو قضية شيء هي كان جسم كان نسبة حجم إلى حجم الذي أحاده إلى قول متناهي القدر أبيا قضية واحدة موضوعها موضوع القضية الجسم ومحمولها خبر وجه قضية أخرى وهي هي أو قضية أخرى قول كان نسبة حجمه. أو جواب الشرطة. كان نسبة حجمه إلى حجم الذي أحاد يتناهى إلى قول نسبة متناهي القدر إلى غير متناهي القدر. لفظة كان رابطة والمجموع تالي. أبي سر عبارة سر سر إعراب أو سر أو قوي سكنة تشكي تنبش. تمام. والأظهر ما ذكرناه. أن باش أويك ما قلت لي. يعني أم وإن كان لكلتي متناهية منها حجم أو تبكم في الشرط كان نسبة حجم إلى حجم الذي أحاده حتى نسبة المتناهي إلى غير المتناهي القدر أو يتبكن جزاء الشرط أن باشي أف. وتقرير الكلام أن يقال أوابي قلت إن كان حجم الأجزاء المتناهية أزيد من حجم حجم واحد منها اگه حجم اجزای متناهیه زیادتر به حجم یک جوان اجزاء یکی یکی زیاده به و حصل من تالیفها فی الجهات جسم اوان اجزاء اوان اجزاء گان ده افدو جسم کی جه بو انا نسبة ذلك الجسم إلى جسم آخر متناهي القدر مؤلفة من أجزاء أبيك هدية شيء نسبة تعالى نسبة ذلك الجسم بو متناوي غير متناهي شيء بو إجا من نسبتك إلى جسم آخر متناهي القدر أو نسبتك بالجسمك دنيكا قدري تمام متناهي القدر ومؤلف من أجزاء غير متناهي أو جنجي جزء غير متناهي كدبن أو يا نسبة شيء متناهي القدر إلى شيء متناهي القدر. يعني دبا متناهي كي بل متناهي كي بل نسبة كرو قدر. Te çi Mitena ew ey çimkî te ji mitenayî û xeyrê mitenayî tê kir yekî û te nisbeta yî da bal evê xeyrê mitenayî bû mitenayî. We'lem ev ya jî bizanbe. Enew şenebe lem yu'teber nisbetu beynel me'ellefi minel eczail mitenahiyeti ve beyne saril eczami illa ba'de en sayyerehu cismen. Ye tiştî din e. Biza ana me du tişta çêkirin. Me du do çêkirin. Misenifê got hicmê ji hicmê çêke bike cisim û nisbetek bi bal kisetekî xeyrê mitenahî va. Û ew ya nisbeta mitenahî bal xeyrê mitenahî mitenahî ye. Weya wekî ku îca wî çêkir eczayê mitenahî ye, cismekî ji eczayê mitenahî ye ku ji cismekî zêdetir be û ji terîfa wî jî em bin cisim çêbibe û nisbeta wî bal cismekî nisbeta wî cismê ku tu çê Dengê te kesilmiş ba. Ayê ve ye. Ê tamam. Şey bu. Nisbetu şeyin mütenahil kadri ila şeyin mütenahil kadriye. Wisa got. Ew ya çê. Wisa got we'lem ennehu lem yu'teberi nisbetu beynel muellefi minel eczail mütenahiye ve beyne sairil eczami. Got. Beyne saril ecsamî îlla ba'de en seyyerehu cismen. La ew evê ku ê ku ji mitenawî xeyrê mitenayiyê çê bibe bibe cisim hê nisbeteyî balê êdinê kava bike. Wedalîke çima? Lienne nisbete la teqe'u beyne ma la yekûnu min new'in wahidî. Nisbet Waqe nabe nabeyna ewî maye ku teçîtê wan ne yek be. Yanî tu cismê erdê cismê asîman a. Tu çêlekê û axê karî bikî yek. Kel cismî we sethî wel xetî mesela. Wekî cism û seth tamam. Wekî xet û mesela vana tiştekî ku tu bigînî hevdu tune ne. Belê. Esabekumullah Telîf nabêne wan de çi ku cins.